Jo, mir maachen eng Europacampagne, well mer mierken, datt am Moment um europäeschen Niveau Decisioune geholl sinn oder geholl gi sinn, notamment déi zwee Traitéen, den europäesche Stabilitéitsmechanismus an de Pacte budgétaire. Dat sinn Traitéen, déi hannert verschlossenen Dieren ausgeschafft gi sinn, wou mer kee Matsproocherecht hate vun den nationale Parlamenter, wou et keen ëffentlechen Debat ginn ass. A mir sinn der Meenung, datt esou net kann eng Europapolitik bedriwwe ginn. Dowéinst maache mir eng Campagne, wou am Zentrum d'Fro vun der Demokratie wäert stoen an awer och sozial an ekologesch Froen. D'Campagne besteet engersäits aus ëffentleche Manifestatiounen, wéi zum Beispill en internationale Meeting, Seminairen, eis Vendredi Rougen sinn och an d'Campagne integréiert. Dobäi maache mer awer och eng Serie vu Manifestatiounen, wou mer méi an der Reflexioun sinn, en vue fir 2014 d'Walen och ze preparéieren. Dat heescht, mir probéieren, nei Alternativen ze entwéckelen. Mir probéieren der aktueller Unioun e Géigemodell dohin ze stellen. Eis Alternative wieren zum Beispill aplaz elo d'Staaten, déi Gelder ufroen, ze forcéieren eng Austeritéitspolitik ze maachen, géife mir soen, mat deene Suen, déi do ugefrot ginn, Déi sollen an déi reell Ekonomie investéiert ginn, do sollen Aarbechtsplaze geschafe ginn, do soll den ëffentleche Secteur ausgebaut ginn, well et ass esou, wou mer eng Relance maachen an net andeems d'Leit manner Pensioun kréien, manner Salaire kréien a sou weider. Déi Lénk stelle sech vir, aplaz vum europäesche Stabilitéitsmechanismus e Sozialfong op d'Been ze setzen. An den Ënnerscheed, dat wier, datt Länner aplaz Austeritéitspolitik ze maachen, wa se da finanziell Ënnerstëtzung kréien, datt se géifen eng Politik maachen, déi eng richteg Relance mécht. Dat heescht, datt Aarbechtsplaze géife kreéiert ginn, datt den ëffentleche Secteur géif ausgebaut ginn an net, wéi den europäesche Stabilitéitsmechanismus et virgesäit, u sech eng weider Austeritéitspolitik bedriwwe soll ginn.